Ya, mo lava i mea umona. Pa fo i lewe inga mal whaftai le tua i le fo i wae ngā. O le fia fia le so sa. Ia mai manato le ua a mata whai ngā lotu ma. Ta po inga ma whaasifo le tunu u. Ia i sio tātou o tunu u i sa moa. Ai tari tonu ia o le rei fo i so sa fia ngai le pa ia ma le mamalu sa moa. I so se tafa le lalolangi e lainga tu sa aso ma New Zealand ma. Samoa, ma Australia. Ia o le aso le nei sa wha pe nā fo ina uru fiai man manu sa. Ia ma mao te tāpua i. Ia whai ei tāpua inga i le tua i so se tua inga e kalesia. O le aso fo i sa launga ma fola fola ia. La fio ngā le tua. Ia sa wha pe nā na fita i tunga ia i le au whai ngā luenga te tofi. So se tau vine o le neila lo langi. Ia o lo o tāpua i tangata i le tua. Ia ua le lava le lato ngā luenga whai. Na ia whapena o na whaasino tangata i le tua mō nala. Ia i ele manatu, ia. O le tātou pol kalame masani fo ne nei o whaatūlanga le nei a fia fio le sa. Ia ale tamo le sa. Ia o nai vaenga fo i sa whapena o na pu e ina mai sa mo. Ia wala wale whaamatanga fia ina o lau fita whaafonga e mai se o lau sila mai mo sa mo. Ini pol kalame o lo o whaanga ina le nei au nanga taua mata. Ia po fea lava se tawhala langi te maua mai tātou whaasara launga. Ia o lo o momoli atu lava i lau maota malo lawa. Ia mai se te tonu o tātou whale. Ia po so se mea lava o lo fio mpapa au malalai. Ia malo ane taua tai. Malo le wha malosi. Ia o le aso sa lava ia o le aso tāpua inga. Ia ua mai a. Nisi o tāpua inga i sa pati pa ia o le atua i le aso tōna i na nafi. Ia ai. O le aso le nei. Ia o le aso le sa ulu whale fo i le pa ia o Samoa. Ia ua fo i tāpua inga. Mai manatu. O le alawa le upu sa unia le au whai ngā luenga. Ia sa whape nao na lulu i le nei aso i lau whinangalo. Ia o le upu a o le upu a. A whai fo i o le matango fie le upu i le whaafonga nisi le lei. Ia whai fo i le ai nisi. Ia le lei a mea uma o le mea tāua. O le upu o le tua e le fo i fua. Mai le fua ina fo i le upu o le tua. I le mana o le tangata pe fie iai pe le fie iai. O le upu a ia le tua a la unga le au whai ngā lenga. Ia o le ngā. Ai o le au ngā mare tāua. O le toi fuata ina. Ia malapata iai pea lo tātou. Wola mare soi fua ngā iluma. Ia ua lava le au nanga i le tua. Mai se o tiu te maa so fai so. Ia manatu le. Ia o na ua mai whai ngā ko ngai. Ia ua sauni fo i. Fai puki o le fiafi. Ia o te masala fo nisi ngā ko aku ua mailo ko fiafi. Ia manisi o vaenga whapena. Ia e wha malo lava. O le fiafi le nei, ia o le ase i o tau whaafonga fo i ma. Tau sila ma mai moa. Ia i nai pesenga ia o le o ata ia. O ata ia o le taimi o le whaamanatunga. O le aso sa o le whaamanatunga i Samoa. Ia le sala sa pu e me tātou video lea. O le whaamanatunga lama pesenga ala ufai pese. Ala ufai pese po le sauninga atoa. Ale kale sia me to tisi mata vai ia sau. Ia o tātou video la ngā lela a wha ngā sono. Ia o mai mō mai ei Samoa. Ia e maalia pesenga e. E momori e fo i whi au ilo whirangaru. Ia mō tātou loto. Ia a mai a pesenga. O le pese muli. Ia o le lato pese le sa ave le tauwanga pese fo i e o le me. Ia o te le lope fai wha tauwanga pese na pele ai e. Pa wale mea o le sa uni o le pese o le me. So o e amatatu lava le amatanga. Ai wha ai u le lato pese le na. Ia le sa ave le me le tausanga le nei lua fe lua sifuru male lima.
Ia ai ole a tātou wanga ia tūro iai. Ia e ngā fo ie sila sila ma mai mō mai iai. Ia tonu fo e o nai te sila sila tua i tangata o tau ainga. Tātou ia ma lea fio anga wa sau. Ia mai sila sila kua i sila o makua o lewa ngai sau. Ai le ila fose kupe o ko inga malo makua e. E fai ele tau langore me. Ai a fai ngā sa fai tau langore me ko inga malo. Ia ngai seki kako. Ia ai sumai alo lau. Mai moa.
Testi. Ia. Lava mai pelo sa samo le fa o mai lu vai ngalo na dua.
sia vanoa ia ona whapena lava lea ona toi mo se taime toi pu e mo yei nisi o wha moe moenga ia awa lava tātou po kalame whai pea ia ai malo lava le pale malo le on sai ia e manatu ia o le tātou sao ninga na rongo winga o le sa koulolo kuanga leila ia le voka ku koilolo ku whakasengi ia mana tuafo le ia le overlook ia mai le ise mea tau se overlook tu sa pe loku le haso akoa ia e tasi ale aso e tapua i matu i le li ia ilo le mele ho le loku kai au nga sau lo le alu fai solo vai le aso sa akoa ia au te manatu le manga ia nga mea ua a fai e tasi ale aso e tu umoleli e te tauanga a makamai kai au poa ia fai e lua sao ni ngol ko e kale si pia o sa mo sia sa mo lua lotu le aso e lo loku umaka e alu kai au ko e alu le po o ile fiafi o nisi o vai ngai nisi o afio wa makafunga mo le menga wa tau fiu tanga tai wa kau fiu le fai fe au fa kali mai le loku fiafi wa to tele tanga te ngo fo le fan pe wo ka wa maka fo i ona mau le menga o fo ia le loku le kai au pe wo le to mau ka ilo i nisi afio anga o nisi afio anga o lo wa mata na mau le to inga ba inga nga e pe ua ko ke le aku le au le lo loku i lo tangata e o i lo loku ai kasi alfarsa e ngu i o isi nu ue toru pe whafarsa ai ese umata po inga ia tasi na vahenga pe ua a makan koe va aia o le a mo le me fole le kau au nga ke le farsa pe tasi pe lua foi farsa ai kasi se farsa oka a fua i nga fua pe to jiki maua tangata e lima se lau le ono se lau le ke leo ka ku farsa i samu ai a o nga wha ngā solo lo ka sa uningo le sa pe fori nga mai foi le nga le afol farsa e no fuia ia ai le nisi farsa ia au te lo nga kupule mea nai nisi vahenga o samo pe e o la utala noa pe wa matana yesu inga nai o tātou inu uma nisi o afio anga ai le wha pe o ngu uma po afio anga o nisi o afio anga le ua ere wa inga ngā ua makanga ngā o ngā o farsa e fōringa mai ua toia ngā i tua le toa i ngā pule hoi lele a li i mamalu mawhai pule o nuu mai tu malu ua ole vai kaimi le sa ka ko soifua maolo mai samu a ole i malanga mai fo ifafu e tasia pe lua tangata e whaatanga ele nuu ele pūlenga matai o ngā ngofo i le aso sa o la taunga e whaia tāpenanga wha mai a inga ka penganga o le fu e ingo sua vai ma le wha mai a ino ni kuka ia maka pena mea o le a inga e sa le tangata o na le lukwa o le vainga na sa ia so ia sa ia ma koe o mai fui fafuka la koe vai ia e se le mamalu o mea na sa le aise se mawhainga whi alo wha i hoi le wha pia wai e whai wha asalanga ia sa maanga ia lar kainga e kumu wharsa no winga ma fuanga fuina ia la inga a maka mo meo wha pusa po sua vai po le whai le vaveo po le lima e kānge le whiko la ngā solo lo kule watu uma whi au tasi ala le tangata e whaatanga le tūla whono na nu ona nofo e wa aimea le ainga ma sa uni ko nga ima ai o uma i lu ia ole vai taule nei e pei e fa pe na le mena o tu puisi no pei ole to ia ile tu la fonona sa fa malo si ai leo umo tangata le lotu pei wo ko ke le akula ngo fofale i lo tangata e ole lotu ai mana tua lava pei lava le fa malo si o tatu pokala e lea ngalo tātou malo vale soloi.
I le ola whaaleanga. Mana tua, aso ngā fua, aso lua, aso lulu, o stofi, as whaleili. O mai le ia i la tō o tau sia le sapati. E le tau na o umai le sapati le stona. E lo lotu. Ia o mai fo ila le sa. E te tau ngā o umai le sa i le lotu. Bafo e kasia le aso e ave moleri. Ai a whaila e tātou te tō anga e whai ngā luenga, ma o le maumanga, ma whai mea uma, i le ono aso. Ai o kule aso e o i le loku le sa, o le arulu. Io e ngā lai ka umai o ki le o la wha le nganga o kākou. O le mea wala ngā alo no inga la vea o e le vae ngā le na tu o kore tātou vilo re amtanga. O le mea voe le leo lau lako le loku ai patu mai o e le lau ngal whai whea au. Ia ngai mga kule o la ua whai o e le whai whea au. Ai le ai. O le lau ngal whai whea au no sa unia mō tangata umo le loku. Sa ufa amtala inai pe tātou te fia fia, pe le fia fia i le lau ngal whai whea au. O le upua le atua, o le upu e momoli e le foi, e le fefe. Se iwa ngana ai le tangata, ua kākou ka ngofi wha a winga ia le launga le whaiwhea. Io no pe iei le sa o kākou mga, ai se le mea le launga me le whaiwhea. Ai le ai. Sa unia le le whaiwhea lana launga e momoli mai e le whea. Ea o ina i tātou. O inga la a whai tātou te la veve le launga le whaiwhea. Ia, e me le wha le tonu i o tau soifua mo tātou ola. Ia, e pio ta ua leo le fiafine ne toi wha amana toi nei vaenga na. Manisi o vaenga le ua wa ia i o tātou. Inu usamo. E pio wha penga, wa longo minga e te tau na toi wha amalo sia. Ia pule mamalu o li ima whai pule o a fio anga te itasi. Toi wha amalo sia la le mea lea. O leo umare loko. Ai tasi al tangata e nofo e wa aime tō tino le ainga, ia pe nofo le fale. Koe wha ave vela le taiminga anga palasia kwa loku waru lo matona. Wana pauna le vaenga mawhai e lo toi lo lotu. Ia o isingu ua ka kule loku a fiafi, ia ua mokua ile ianga, ua pe ua ngā le pe lima ingo fua ua iai. Ua le lo lotu. Ia o ngā whiwa leo si whaiwhe au e awa awau mai lunga le pule la ama. Ai le lopo i la unga i. Ora me ngā le ngau ai. Ia o tau awa awau mai whaiwhe au i. E o aku le au kalavou i mea au talavou o aku i loko le a. O tātou i loa i sa moa le swing o le o langa le uai ai. Le o tātou a matan tātou wa ai i ai. Tau sila i ima tātou wa ai ai. Ua whaasol solo mai vai taimi wa o ile upu leo le fia ngā le tu. A matana wheu ta lingo tangata. Wa upu ngā ngā wha ngā melkuspa ia. Wa or kai me wheu o ta lingo tangata. E whaalongolongo ile upu le tua. Ia ka ur wheu o karinga mole me ho le fiu e wheu. Ia mole me ho le lo le kale e wheu. Ia mamo meo pepa wheu hore. Le rai wha atusa mai le tua. Talingo tangata ile vai tau leo tato iai. O wheu talingo tangata. Mo musu tangata e whaanongolongo e upo le tua. O fia i mea le lalalangi. Whaataita inga. A whaingele loku la sa o tau le ain tangata. Ai ta umai ngele siwa le polas fore e papa ko ku il kalapu. E ala nga le papa ko ku il kalapu i inu i tua. Ono la ye tu la fono li ima fai pula no sa tu pulanga noi o sa tanga tonu no se vanga na ka fa wa menga nga fai kula fongo isino ole loku ai o tau le intangata ia ono la ole menga o feu talingo tangata fa longo longo le upo le tu ai ole fa malos mo le au fai nga luenga lo tala ia ole upo ale e tupu al fa tua tau longo longo tau longo longo la e kau longo longo mai se fai fea ue au kule lo tau longo longo mai tangata martu e lo ole mele o ye ia e fa penga pe o ka ko walu ko inga me vole le ia o pe o pule al kamal lo matua ia
ai sa le whapena le soifuanga sa mako ola mai mako e re o mai whawha. So a whaila leo le tupulanga le ua saunei. Mangisi a fo lau mako e le whapena tupulanga. Wai anga whai e kupulanga me. O lai whakai ka ila o mako lai peko solo le a. Ma whai solo isi mau mea le aonga. A o le asa kaunga ka po i le tu. Le fōringa mai le laf ko ala ku i le lau ngole sa. Ia, o le ngā a. O le meta ua, a whai wa maua ni a tātou whaanu manga le leifo i aso sa o tau ia na o le lotu le asorangi. Ia tāu fiofi, a. Tāu fi si nā, po le ase upu na mua mai le launga. Tāu fi e te o lai le vai aso. A. Ia po le mea nganga uma le launga nga le ila, e sau lomu ko ai ar ko nga. Le ai masa meo le launga koe mangkua. Alonga winga. E mo ko ai oki ar wha alonga kako. A. Ia e te tau ona sili lo tātou nau le ola wha leanga. A. Nau e pio le nau o le aila le vai tafe. A. Lo tātou mana nao. I le upo le tua. E ola yo tātou nga. Ia a whai o le ase mea na tāofi. E tāofi maolai. A. Na o tā ua fo i le sia o porkalame. Le mea leo le ese a leo langa e te alua i le lotu. A. A wa fo lewa ai mai tangata. E ke alu le loku le sa molo of pae pae. O le of tino pae pae, o le ie pae pae. O lo fusi ua pae pae. A. E o tinae pae pae mai ale pūlo e tau lava i vai se vai pae pae. A. Nono winga, e makua pa pae a kore meila sa. A. E umalola sa sa, ai to e alu le whainga luenga, pe to e le whaife au o le vai aso po o. A. Po le alava le mea nai te ngā lue le vai aso. Makua i e se ale o langa ngai ke o lai. A. Ia le ngā, pula e peke I kama tatou pokalame. Ia ngau whai aku, that's reality. And that's how most of our people live their lives. Ese ale alu le loku la sa. Ese me whai aso le vai aso. Sa au whamatala ina le mele tupu I nei. Well, I'm talking about ia kungunge. Le ola whaatasim palalangi o maoli whainga luenga whakasi. O tangata Pasifika, Tonga, Niue, Kiripati, Fiti, Samoa. Ia ko ia la kanga ai au kalangoa au ia tātou tangata. Awa o le fo I mau te whainga luenga e tele Samoa I mau te whainga luenga. Ia lai fo I whaafonga whaalongolongo mai na iuso la utalanoa. Sa utalanoa I le vaenga le a. O le ngangana le maoli ma le palang. Tu lou lau whaafonga Samoa ma tātou paa. O le ngangana I tu sao. O le olanga o nei tangata. E a matala tau aso le F. Nga le F off. E tu sa e make la ko sentence. I le so upu leo le F. Ia nau tau mana malama. Le lau o latu ai marsa moa le ko angai le loku matau o ia o le kerisiano. Ai. E fio lolo fo ila le FF wala au maoli lo le FF wala au Samoa ia. So se company au te whainga luenga. O le whainga le whaanono. E whaanono ai a fo ile le ona o o Samoa. Ka ke whaangongo ele whaapea. I'm not saying I'm perfect. But o leo te whaatala noi meye because these are realities of life. O mea le te tupu. Ma olo o iai ona pine whaamau. O le ngā fwe ko ke mori mawinga. Ia sa mua fwe ngai ko ke whai ngā ruenga. E FF mai ari tae au e maanga vau FF. Ua ngangana I ngangana tangata ia e le o ni loku. O le o langa o le Māori, o ke le whaapea o ta ua I ngoa tu nuu ele ono o te whaapea si tau whaaleanga. But o leo te tala no le mea lea, this is how they speak.
This is how they talk. Most of the time, they use the F word. So F this, F off, F up. You know, that's their mentality. Ale foi la wo ko mar Samoa, mar Konga, mar Niue, ia wa kau fai kau solo F it also ne. Ya, ele sia to tol po kalame, but tasila na ba e ngai tu ala lo tu. A foi o lete to anga le lot. Ya ma e fe alwa I ma fa la la e peila le si ba na ulo. Ma e fe alwa I solo o ku o lau ka vale la kusi e sticker I love Jesus Christ. This is the way, the life, and the truth. Well, sticker nga ku Jesus is the only way. Maisi mo. Le ola nga la e ola nga ngana la e whaonga. Ko so. E longo winga la. E le malama longo winga. That sticker presents something very different from your attitude. Very different personality of what you use and what you live your life every day. Lono winga. O le aonga o manongi o le manatu o tātou pōkalame. Whamata wa whea e te mawhauwhau tātou no nofo leila. A wheu ta ue tātou o tangata kewisiano. Ko a anga le lotu o tātou lo le atua. O tātou mana malama ia lau le atua. Aenga ale uma le asosa. I o isi foia. Ia pigi o le asosa, ia pigi o le mea noa. You know, o le au ke kalangoa. Real facts. Wa mele kupu. Se ale o le lo. Nganga ka ape maia. Ia toe o lai le o langa tuai. Rono winga. When are we going to change our attitude? When are we going to shift our way of living from this lifestyle? It's a new lifestyle. Those are the main questions we have to ask ourselves. Wa fea e tātou te sifi e leo langa. I leo langa tuai mai se o langa fau. Ia o le fuila la to e a fia tuai le vaenga leo la utala no le mea leo te tala no so oi. E anga sala tangata uma. Yes, wa o le mea nga ngai fai mai le fio ngā le tua. E anga sala tangata uma. Wa le o ai le vi inga I le tua. Ai o te tangata e anga sala. Ai sala mō mo le wha maoni. Full 360 degrees e wha maoni. Repent. Sala mō mo le wha maoni. E oli a ngelu e 4 miliona le atua. E paki ma oli. Ai a whai o lo e ola I leo langa. O le mea langa ta o le anga sala e whai ma le mauti noa. Pe ano utala no so. E anga sala tanga ta uma. Ai awane I o tātou wola. Ia le lawa utala noa tu le fo I vaenga e so soni. E whaalau te lelo fina ngalo le neia fiafi. Ia e mai sea la o le uka ko I me leo le so sama sa pati le uma ngafi ma le so sa ngi le sa ka ko foi o uma le lo. Ona tātou o mai lo le tātou sa ngi fe au mga luenga o le voias. Ia le foi la ka ko o falfai ngā luenga ia e faku o F mai I e faku o F mai Awane I ngalo ia tātou. O lai mā tau e pālangi mai si tangata Tātou winga. Patalo fatu lau talinga tu loma. King Crunchy. Kalo fai uso ma losa I fumuia. Anyway. E iei tangata mana tua fo ie o sa mō tangata fai upu. Sa mō le tunu e fatu upu. A tunu e poto e fai solo. E fatu manatu e fai mawhauwhaunga. Lea laina fai mai upu o le tunu. E maule whaalele. Maule mātau. E maule whaalele, maule mātau. E iei tangata e whai ale upu. A iei tangata e whaalongolongo. E iei tangata e whai taulutusi. E iei tangata na te tusi tusia.
o le mea langa e saulo le fai kau kula kusi fai mai lo tangata le makau inga sole. Pe ia se se le fa upungo le mea le koe ka pere mea le ai. Ia saulo le fa silanga po lai fai le launga fa sa moa si ko inga fa mai. E le o sa o le mea lai fai mai ko inga lai se o le maue a. Wisi? O sa moa tangata e oa i meo mawhauwhaunga. Lala ngā le inga whaile upuna. E mau le mātau. Mau fo i le whaalele. O le ala tātou te FF solo ai te tono whai whale whai ngā luenga. Palau wavale mai ai le kai au po e mā ngawa o palau wavale. Ma le ngalo i a tātou. O lai mā kau e isi kangaka. I o kangaka la, they read our minds. They read where we come from. O lai whai susu e ngā tangata ta mamai whape oi. O tangata ngi o taka Pasifika. O Samoa oi. O Samoa tangaka i ko angarelo. Samoa is a Christian country. Wai whape ngā manatu mentality o singa. Samoa is a Christian country. Longo i o tangata. They are peaceful people. Bol me ngā le whai ngoi kako these people, they are peaceful people. They are humble people. O ia le lai whaalonga ku ngai palau wale mea le kai o pōwa o palau wale. Umanga whai sau nginga palau wale whai ngā lenga. Koe sau i hanu le ako le palau wale tonu umar whangau pe aika. Sa o kala al makolo makua. O nā, o lu i tauna o le soifuanga o le tangata. Awa le kau ke iai taimi o whai ngā lo. Le wa ukalangoa mai a mata mai ai nu. Ia le wa umar kaku ukalangoa i mol meo leo langa whai so. It's a malo si kopi isi atu. Absolutely. Le ua sa wa pi o le mele leo tala noa tua. Tu sa le ua latu le sa moa e lok. E ta ua Christian. Ala tu whaalongo le palau wale ale. Ale maoli po le tonga po le ala wale atunu e le lok. Pe loku fo. Ia ngā halua ia le. And that's reality. And that's the real truth. Langa o leo te moli mawina i lau ngā lue. Nai fo ito te moli mawina i tau ngā lue. Ia e maisi. Lo inga o ele te makamaka mai por kalame. O lo inga o e fo singa ka silinga palau wale ko whai ngā lue. Ia, pulea e pe ke ika mai tamo le vasa. E man tua fo i woto masani la utala no. E ku sa ole me straight to the point and no be on. Ole lui. Ole lui na mau tātou. Tangata uma. Ele whaapenga o kupulanga maka maiki e whai le leo. Lai fo e whai isi kaka maku. E isi ko inga ka ke i aso le pā o le palau vale. Nuka ngofa lea ma ko whaapenga. Anyway, o le moro o le mele o te whamatalai. Ia tātou wola i mei, ia tātou te whaia. So, we have to walk the talk. Ua le whaia le mele, whaia i siko inga po i le whai mai. Whai le mele o ke whea koe whai. Ua ko ke whakaika i le mele o te whaia. Ole moro ngā o le wha moe moe. So le la pong saif. Ya ale an lua le la unga foi fi awa. Ya ole an si me ka ko kalangoi. Ta tu tala noi me mo so song ya o ma. Ta ya foi su se kalangoi ka ko kalangoi ni si me ale te mine le mo le vango. Ta tu te fa so i lo so i fu fa ke visiano mo lo foi o langa tau mo fai fa ke visiano. No winga. A fai le ta tu te o le o langa fa le tonu le a. O le o i loku sa pati, o i loku le sa, ai palau vale wha solo a toa i le songa fua e tau le sia sa. O lu kua fisiringia, e matua fisiringia. A whai o oio sta ngata e te lau vale pe te upuleanga i le whai ngalwe. Po se mea ki aroi. O longa winga. O le mea fwoi ngā ngai ki wa aia i lau whangau. E folo fo i lau whangau le mea ngai ke whai. E palau wa vale fo i lau whangau.
Pia no foi ya. Ele o tusi le limo le fai por kalam. Ele ato ato foi fai por kalam. Para o te whaafitai le tua ia na awala. Wa o te le tau foi atu a me ola ufanga ue perfect pea. Pa te le foi foi nga upe pelo nga oko. Anyway, ke wa ufa pea tu la upala o la ufanga u te ifa longa upala vale se si pe. Nei te ua ufa masino ina. Pat ole mele te wa vatu. Ole o langa le te ola mai so i fua i lo ai. Ole me foi nga ke foi i fafu. A fai a o lo langa le te pala wale mai fai mele anga i lo ai. Ole me foi nga te alu ave i fafu. A wae le ai se tangata wha apea e whaile mele anga i. Ai alu whaile mele lei o. E le mo whaina tupu le mea na. O le awa whiala ngai alo e whaile mele lei o a le te whaile mele anga i. Le ai. That's your character. E ka umai a inga. Le to inga tangata. Ma le mea nai te ola ai. Ia. A whai o le ase wha amalosi le whai au mo o Elias. Ia talia, talia mo le roto fia fia. Le anga posta ko ngale la o video le tala noa i le mea lea. O le alu watu o tangata roto ka kouia le loko. Ai masau mo le launga le whai au. Sau lo le launga le whai au. Pa kongu le mawhauwhau. Pila le lau ka koe wha makala le vila ne ngaba. Sau le launga le whai au. Pa ku kongu lo ka mawhauwhau. Ua kau ngā i le mea le ngā wha apea lo le o taita. Wha apea lo tangata lo. Kua launga sa o mea le whai au ia u le mea le kupu. O ngā makalo le ngā e komu. Komu ma e tau le ngā ina le whai au. Wale ngatala nga oe, au ai musu musu o ki au nei pasi e ko ki le loko whaakasi. Ma tu atu ia ile ava ngoma le tala, ua whaase se ina i fo i male nā, siro o makua masko inga ngai luke so. Ma i oe i fo i sa oa, o le whaiwhi au e ika lo wa, a le lava lo le alofa, wala unga mai lea, wala unga mai wale lava le alofa, wala unga mai wale lava le perek, wala unga mai o le hamba lea, ai le isa iwa ainga ia ilang whaangau, well, that's true. Wa upu ia le ko mumu moi kangaka. Ele o lo foi la ngai foi fe au. Ya mumu nga bebe ye foi ya kuika. E solo mu wa il fa nga wo foi fe au le amo le amo le amo le a. Taru ai o le o tatu o atu le lotu. Ai sau le la unga le foi fe au. Pa kongu wa le mea le ke le le fa le tonu ai lo so i fua. Ma lo fo i o langa. O la lale mea ki a polo i fai, vave ke le fikir ki a polo fai mai, e le anga sa o ale fai fea. Se le anga ale fai fea ue, o le lola ua es fulli lo e fai fea. Ia mana tua le isa moa ma le au fafo, ma le tatou pokala. E le ai se fea au fa, e le ai se fai fea au fa vale valea, tu lo. E nofo fai ni la unga fa pena, mo le tangata, po mo ni kanata, po ni nai tangata, le ai. O le purpose ngala ko le fai fe au, e fai le launga mo tangata uma. E fau le launga le fai fe au, mai le fionga le atua. Ma te talo i le atua e au mai le fe au, se ki liwa i tangata. E le fai ala le fai fe au whape, oi o le fe au la le la au ki e le au vaenga le, ai saori si vaenga. Le ai. O le launga le fai fe au, na fau, mo tangata uma. A wai tasi al tangata e tū le vāo le langi ma le lalolang. Oi, na le fai fe au. O le fai fe au la e tū le vāo le langi ma le lalolang. E ta umai le fe au ia oe ma. O le mele fa apea na fai. O le mele tau na fai. O le mele le iei lo wolang. Ia ma le mele fa le tonu i lo wolang. O le lau o sau le fe au o le. Wa o mai le fe au mai le langi mai. Mai le fai fe au.
La vea I loka ua lea e tā ke whai mea pio solo I tongo le kale sia ma a. Ma ka eva I peise e vanga foi le le se nightclub. Ia nga oso lo le whamai, se o le whai whi au la unga sa o mai a uma a. Ona e ita le le whai whi au, ma e lau le anga le whai whi au, ma e tua inga se le whai whi au, ma me uma. Taru ai lea. O le te manatu malo ma fau. E le ai se le whai whi au, ai sa oe, fōringa maila, e manatu oe. O le upo le tua le whai mai whai whi au, e se ai sa o le mele te whai. Pa ele mentioning a mai le foi fe au tato ngo e te mio lau. Eu kele no ya e pole foi fe au ke a fe ka mai lo ngo nga inga a tonu na pe ka wena it. Pa te le ai sa mo ai. Foi fe au ai e tu le va le langi ma le lo lang. E ta pena le leiri foi fe au. Mo le fe au. E fa fanga ia nga ngotangata. Mana tua le na uta ua. Ole e lua to inga launga. E ese le launga fa le anga nu. Launga fa samo. Ese le launga fa le anga. Po le momoli na mai o le fe au le tu. O le launga fa samo. E popoko ko inga ya fei upu vo e fa ka milo vo le. Pe e fa manga ia vo le le fingo le me. Ina ia fa mali e ina le tangata. Wa le me nga wa a lo launga ko inga pela le fifi ka nga ka ia wa ka. E fa pe na le fingo le launga fa samo. A le launga la mai le fionga le tua. Le ai la ele alo. O le launga e tu sao. E la veai oe, la veai iau. A o onga fo I mol fai au. Ia. E le fa apea o launga mai fai au. Onga o ia wa perfect lea. O le launga le fai au e ta pena. E a afia ia, e a afia ilana e kalesia. So pe te ika lai le au maingo le au le fai au. Pe te le fia ai mai tō tā mai ai. If I make a mix ale ufi ya sola. Yeah, sorry, I see me my brother. Hey, yo, let's say, se se fo ya. O le fe au na o mai mo tangata u mai lo lot. Ai o le mafua anga ya laina tātou feita I la unga le fai fe au. Ona o le tātou te whaia le mele anga. Ioi. O wa a whai o ngai te au auna, ma e tau tua, ma le wha maoni ni ngā lue ngā le tua, ma le tau singa o le whai fe au ma lon to o lua. O la le mele ai kaifu. Ai a whai o le ke pi o pā I ko kongo le kalesia. E te whi alo whai solo. A oi o lesi mo tā whale o le kalesia. E ke whai ka kala ku I, kala lia ku I, tala la tu I. E te pala wale ku I, mai lea songo fua e tau lea sa. Mea umo leo langa I le mwhai whamtalai. Ngā la unga mai leo le whai whianga mga kulo leo e le ai. Toi mawhau whaule lei. Tātou no nofo leila, ma whika le leia le la unga le whaiwhia. Ia le ngā, e le wha peo o whea koe wha au I whaiwhia au. Mana tua o le whaiwhia au na au mai e tau sia tātou. I le upo le tua ma whawhanga le na fumamoe. Ia tasila le pāta tonu e le taimi e tau sa o le sa I o nisi o tangata lotu. Ua ole whaiwhia au before he comes into the village. Before e osi ele whea ngainga pe a whai ole e whakasa, e a po le meko kisi, tu anyway. A ole I sauru whaiwhia au le nuku. Po o nuku I sa mua, po o nuku I atu nuku I whafu. Sauru whaiwhia au nga ke le ilo mo sesi o lau nuku. Ia la se e tatou pokala me I tūlanga I whaiwhia au. Na sauru whaiwhia au nga ke le ilo mo nisi o nuku. Ai, a mata lor ngā rue. O te ia o whari kengia le whaiwhia au. O te ia o apa le whaiwhia au nisi e whaa.
Ono no winga o le pitola au foila le au faingale. Ya, tau tua nai te tusa tangata uma. Te tusa tangata uma. I le whaatino ino le ngalwe. Ya. Na oke, ya leo le fainga o tātou ngalwe. Ele telefo ia ini upo le kale sia. I le whaatino ino le ngalwe. Pada le majority o le ako ko le mea lea e tangu whai e wat. O tātou tangata lotu. Ia sui ai o tātou o langa. Awa a sui lo soifua mo le tātou o langa. Whai se sui ngā fōu. Ia o le vai aso lea la ala kungei. Ngā lua kula lea. Alu li kirisi masi mo lua kore kausa ngā fōu. No winga a whai o le ngā le wa le tau sanga o le e te la vere kere kri leo ke whai aku sa o la o langa lea e te ola FF fai ngā lenga sau le whale wa ngā ngai fo i malau whanga. Ma fau se si mea fau. Whai se sui ngā fau. Ai lo le uma fo ne tau sanga sau ngā kau sanga. O le mea la vekas ya. Ngā le continue with the flow. E le ise sui ngā. Ia tasi nā vaenga. Ia manu le o mawari taini. Tātou o mai i le vaenga leo tātou nei li tūpā o ta marolo. Ia ngā. Tātou tala noa li tūpā o ta marolo. Wa o le tau te wā ai mai. Ia o le te tala noa atu. I le tūlanga lea o le mea leo le ta whao ia Sofia Fia. Tau lia pe ua whaisi tele o video o tala noa pe le mea leo le pāta le tamalo. E whaatino i te tono le ainga. Ma e le i fo se fe au le polkala me whaaton tono e lau soifua mo lo langa le ai. O nai ai te soifua oe. Ai ai lava noa e whao fio fia tu ai tu o lalo al tātou polkala. O no le wo o ia Sofia Fia. Ia ta uloa Sofia Fia. Lo no winga e li taimi e palu whaasa pasui e mea umala. O le fautuanga. Ia wha mua ia o elo wainga. Wha mua alo wainga. A whai o le tausanga a toa e te tu ua e so to o lua mal whanau e. E mo moe anga o la kou e kwa e o ngongo mai le pou kārs furu lua. Mai se a weekend. Ia toi ma fau. Toi va ai le leipo o le leile ngā me pele ai. Mo umo whana o tala noa le si por kala me. E le te tau na tupuna nā mea. A wawhe o le tama e te tau wana i te tonu whaatasi malitina i teimi uma 24/7. Whato a wala pe a whai o le halu ni ngā ruenga. Ona toi fo i mai le, toi ma futa le le. Sa au tala noa fo i le mea leo le whai wo, e leo se mea le. Wa o mea uma ngai ma, o mea ngā tamalo e whai. O le fo fine tulo, e se a le fo fine whai wo fo le le. O le fine e mo i e whai wo, e no fo le fine le whale. Always 24/7 e no fo le fine le whale. Ai sea, e whai le kuka, e whai le ka ngā mea, e momori ka maiki, e piki ka maiki. E whai mea ai ka maiki, e whai mea tau sami a inga e whakarir ka mai tau. Everything, e whai le fine. O mea umanga, e mo kua le mo whai as ka malonga whai. A whai e mwhainga, e whai anga e ko mingi mai le mwhainga e whai. A le uka ua kua o ta malo, e le mwhainga o whai. Wala ngai le mwhainga o pela kulanga le maka mai lo ko. Ai e mwhai na tātou so son. E le mwhainga ko whai. E mwhai tātou so son i pikola au o tātou tina. Tai tōru, Ai a whai la o oil ta maloa. O lea lava e te whaia le to e ngā o langa lea. E o olo le weekend e alu roi te ewa i o wo. O lau lua kunga ngā a tonu e fo i mai le whale o lewo. Kārakasi kā le lua le wawea. I o lesi ko inga ka whao, lesi ko inga ka whao, lesi ta malo. E alua ko i ala se whaleile, asto o nai ko a ngongo mai la susa. Ngā le vili mea le to o lua o leo ke ewa i, leo ke ai pei fo no uta ua ia u por kala me mua.
Have you ever thought about what your wife is thinking of that way? Ah. O e mawhauwhau e i le mea o loo mawhatia i lo tō lua malau whanau. Ah. Whamata e te fia la whapena pe a whai e whai aku lor finge. Ia okay. Alula o e a e fo i mai le sa. Next weekend, ngai ngofo le ka whanga u whai mea. Ia se wat fo lau sa ue wani pōs for i le pōna skoa i pōs. Ia so mai le au soe. E lo ngi upua e vane. Lo ngovinga ke whea lua i mai. Winga ki whea lua i solo mali lua le whae su e fin. Wa fa uka la ile a fio o le a fio le ngari awa o mea umala o mea le lei ma melea e tu tupo tu tono le ai jo o le fautuanga mo tātou tamalolo le wo o ingeia so fia a whai o ngai whai o le ai te whai le mea ngā wa kaunga sui wha mata e te le o ma fau e sui le nāme e sui a ngei le mea ngai lo ma futa le lei lo to o lua ai kipi e se awo ia e fai foi o oli o a ngelu le langi te tangata e tasi a salamo i lo le oli o lo to lua ia kawai te ua le mawhaina si i o e lo ko lua ke ua e lapo a fai e fit lo to lua e si i solo o e lo ko lua fea vea i solo a sea ua foi le ua e ngofo ma le fale o le ua sui lo wola ere e ke vai ai e no langa ese loto tangata o le loko ala ka māloa ia e alu solo whapenga le loto ortina e nau ai lana tane no fomai ai pangalea nau ai le mo whainga wha amalo sia o e ke ngofo wa akau whai aku se finga u whai aku lo e whaine mea whailo ko inga wha akongunga o le pio amina iri amina sa whatanu ya to foi mai se skala si finga se ko fa mai sa foi akulo kulo wa umar kai mi vole lenga amakai maftanga I love you hi honey I love you umar ko inga wole se me fa penga wole to la ngona upuna i to no le maftanga o feo ye upunga mai le makanga ile ngofo mo le temi fito anu no o feo ye lau fa o le vole le fa ngau lo leo ina ia se oe sa or kala la buri vole when I look in your eyes I see your eyes are like a pussycat pero for le ku era o vole o ma e fa pe ngale me o mo kwa ku mo lo ko fa se era makanga ka ole ino si fa fine ina ia luono nofo ia ma se e ko ia ma ngai fa finge ta si atala finge o is the right man ar ko lua ma singa fula lo mal maka on kwa le ia na fa te te inga uma voina utala loi le si vaenga e tolo upulo ia o e tamale te fa longo mai aua ele mama ftanga pe a fai o le te fai le mele o ke fai le ala o fa kula ukala ye e fai le mele o te fai aua e fa pe o pois fai le mele o ke fa ko fai ai o te fai le mele o te fai ya le ala o fa pe tangola e fai le mele o te fai anyway o mana utala no fo ile vaenga le tele tau sanga o mama ftanga mo lo tolua ele i pa ilo uli mai lo tolua never ever right up to this day ele i va ai fo ila ufa nau o pa ilo uli mai lo tolua no winga o le tala o tele i fasia lo tolua it's never happening and it won't be happening ole I love you ale nga ufai lo tolua le manu no fo male amatang it's the same way I approach my wife I love you hon
So a faila sa e faia me nga le amatanga a le wa ele koe fai. No ngo inga ke koe fai a koe sa o tala wa ma peva lau e koe kau ka ule upunga. Ya, e wha pēna, olo i tau na le ia e whea ngai mata tau ta maro loa. O umana whaila o video leo kere e sau sa moa le vo i e, oh lo, to tele o tau sa, my compliments ma a, wha ma whangwhanga. Na o video vo i leo te misi ai se o to lua wa lea, wala a anu fo tonu ma si no sa mo. Ya, leo kia ngawhanga fo ingi. Ai o wala i e twaina i le tu tatou, ina ia peak confidence, ma whatu tua i le tu o lo o soifua le tu. Ai in reality, e le whai ngofi, umana ufa mtalaina le mea na, e le whai ngofi. Langa mo le mea le poa, tulo, mo le mea le kamalo, e asosi solo le ola. E osoku i, e le ilo mea le finga le mea la kami solo le kamalo. O aina e whaia le mea na. Te ma fau le le ia. Na fai na te whaia le mea na. Tu, siri le ku. Padolo tera noa tu mo le mea ole. Winga o mea te malo. E a lava te malo na wha mua. Of course e mua le atua i mea uma. E whai sau ni ngā lotu. E ta i le wha nau i le atua. Ia. Ila o le va e ngau toi a fia le tala noa. Wa matai fia nisi o tātou a ingo whai ale mea leo le whai sau ni ngai le fiafi. Pei o le mea lai whai sambo. Ka loa le ili lo le pu o le sā. O le whale uma. A vele vi inga ma le whaafitai le atu. O toi whai ni me whapena i tono tātou ai. Po le mea uka ko moku mai lo ma le kaula pu le lo le tangata. Wa ai pu ale o langa. Sai e po kala me o le tu e whai e whaanga i le upu lea. O le tangata mono na tupuanga. O le tangata fwoi mono na whaasino manga. I tū maanga whaasamo. Tū fwoi maanga whaakewisiano. E ila te me whai tu apat o le ala fōringa mai le wa awhia tuan mita upu le. Ono o le ua o le tano no il me lea. Le pata lea al ta malo. Pata lea al ta malo. Wa o ta malo o le ulu o le ainga. O le ta malo e mafua tuai me le lei umo o le ainga. O le ta malo fo e mafua tuai me le anga umo o le ainga. O le ta malo e whai mawha te ita inga ila na whanau. Wala me le lei e whai te malo e whai le whanau. Wa voi me e wha le tonu e whai te malo e whai le whanau. E pia le mea voi le ngā naitangat. A whai e aru wha sa e solo le paa matua. I e wha pe ngā voi ngā ka ape koe mpala. Tau maa ua mai la tātou ta malolo. Tātou ta mao ai. Tātou o ulu ai. Tātou o pate raka le ai. Tātou na mua i ele fōfua ngā le tua. Ele i whaia mua se whawhine. Le ai. Ngai kei ua wha apea o ngā whai. No ngā winga ala kusi kombi ni mea ngā sai whai kaua. Na mua whai tātou ta ma. Tātou e a matai wha ta inga umalau. A whaila o al ta mai te le fia o mai lau whanau e whaila lotu le fia. O i lai whaasingoi. O i lai whaasingoi. E te whaalongolango i lau tōlu ai whaasingoi le whangau le tu. Io, tātou e a mata mea i mea u. A whai wa le to i aile wa inga nai te tono lo ai. E le wha pēr wala au te whai a kolo ai. Inga wa perfect every night le ia. O le whai ngā si o mātou ai inga. Ia, for your information se le wha pēr o ke whai aku. Mea tau te whai a mea. Just an example. A le whai a le devotion fo le fiafi o le pe o le mea le whai sa mo. Every evening, whai le lotu. A le ise lotu, ona whaile o le pō kalame le mātou e kālesia. Wai ei pō kalame videos o le mātou e kālesia. E equip tai mātou tangata lotu. Ina ia, keep in touch with God every day 24/7. Rowinga, e ki le pō kalame na, la unga mai e whai au.
ti por kalame launga whaiwhi au. Nono winga. A le ei por kalame launga whaiwhi au. O le a mai me ka sin salalo. E whai tawai. Nono winga. A whai ele o wha ngā aere tangata mena. Yeah, that's his own responsibility. Ele o whai alona tiute. But o nai me vatu pe a whai e. So e whape nā fo i la ia tātou pāanga. A whai o le lek tātou le ta ingo le ai. E tau solo mua le ka māle alo e mafuka i wō. Ma e lau ke masangi. Mea umalau. Ai tia i le ainga e le whaia le loku wa fiafi. O le ala tu ainga ta inga nai whai oi. E kua le mala tātou le mele ia. Ia. O te lo o le paua o le pōla tau i o le pō fautuanga ma pō ti mai. Ma pō le tātou te wha solo ti ai. O le mau al pōr kalame. A whai au ngai si tangata e tō tasi. So be it. Ai sea. Wala ngai ori a ngelo le langi di tangata e sala mō e tō tasi. E au ngā iei nei whi au. Ma nei ma fau. E so swani mo oe. Ai o se toi fangu fo ia. Ia. O le ia o video se fia tu uilunga o le mea lea o fiafi sa moa. Pila le la utala no la le mea lea o le tupuanga mo le whaasino manga. I le o langa wha sa moa mo le o langa wha keurisiana. O na tātou wolo le sa moa. A wa o sa moa la iai uma le amatanga o lo tau soifua mo le tātou wola. Se iwa ngana i la tau o tātou whanau na whananau ia tunu esi. Whafo mai o Samoa. O na le apply le ia la tau le formation le, po le formula le. Ai so se Samoa na whanau i Samoa ili i malanga mai whafo. O le tātou tupu anga o le nu, o le tātou whaasino manga, o le ekalesia. Nga whangau mea al pepe whanau tono le ekalesia. E le ai mo se whanau o stangata na whanau sesi mea ave sesi mea, le ai. Nga whanau mea ave le ekalesia. Whau e whaife au, a makanga lok, a lulea o ngā sasa, ua makua i wha, loku a mea o. O le whaasino mga sili lai whai sa moa ea o ina i pēlo o mawhau, ma tili ai pēo na o pipi i le true value lea sa moa i sosenu, o le taimi o whai ngā loto. Vevesi ale nuu i mea uma, whi au mga ruenga. Wailoa e tangata le taimi i le pū, pe ili a le pū, pe mali pake, ka mai le longa mua, o le taimi na ua amata lona, whao whale tangata. Amata lole o le o ngā tau le lea, ia po o makai. Koe ka lo malesi longa, pese lo mali pese. Ele ia se si mea, ele whaakalia e control umai le longa o le whaiwhi au. Ia, ma le longa le nu. Ima me whapena. Le soifua o le tangata e whaasino le tangata sa moa i le atua. O le value lea e silinga value lo uloto. O le mea lea. Kār kaimia le whainga loku o iri sa urufale pese lo ma le loto. Ea o ina mai ai tātou. Olo tātou whaasino manga lea. Whaakevisiana. Nono mingala, ele ai se e whangau mai sa moa e whai mai sanko mengi pepe pero mai a. Ele i whapenga al mā kuolang. Se i wanga ngālanga e whangau ia pia ma e ola ia pia le mea ele, pe a whai foi la ele i. E ola mai se ainga foi le lolo. Ia longo ingala e tupole menga, pado sa moa uma. Whana nau mai tono le kālesia. O ina i ala o le ekalesia ma lau le atua. O le ala le mele ua tupu mai ne, le ua koe connect aku le tala le mala ukala momo, o le ala le mele ua tupu nei ina ua tātou ua mailo i fafo. Le ua kako ua mailo i aku nguu tātou wā ai le maka lasi o le olang. Le fe i lafi ia mea ua tātou maua ngā luenga, ua maua kupe. Ua maua taito o lua. Ua maua ka avale, whatever, ua whaamanu ia tātou i le tua.
A le fesili lola. O e faa ua wina. Le tupu anga malo faa sino manga lea i le tua. Lea na fua mo isamo. So o le fesili tele na. A o ye fesili tele iai. Fesili i tama. E fesili a o tama. Fesili fo ia o tama lo. O e faya le faa ta inga leanga e ola me isamo. E mai lo a inga inei. Ia ato ne fa pe Moses a se la ngolo ko o le palang ngolo ko o le inkia ngolo ko o le maot wa kalau solo mai kai ko o le samo ia ka umai la lo ko o le palang i po le la vola tunu o le ala me fa ia o le a fo ila la me o lo fa ia ono no winga le wa sau tanga ta ele tali tonu ya tatou tupu anga ma tatou fa sino manga fa ke siano sau ka lepe lo sau ta lepe esele lo fa sino manga tu se le o sau tanga ta ese of course lo to lua but o sau tanga ta ese le tala no fa ke siano o sau tanga ta ese ka ofi uma value sile na fa sino oi samo malu lo la fia fi fa ngalo fai te taulanga, fai te talo i le atua. Wha manuia lo tolu, wha manuia lo whanau. A le la ua e fai mai, e langa o le whawhinge ma ke ngofo e le o le kiu tēnā o tā ua. O long kiu ke ngai tau i e whawhinge ngai lo Samoa. This is how we live our lives. By 7 o'clock, once the sun set, we do devotions to God. Whai te tapo inga le atua, we pray to God, we thank God for the blessings. Blah, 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 blah. E malama lama le tangata e se pe tango e wha malama lama. Ai le malama lama ma le fia tangata e se lo wha pe sau lo i le la whai mea le o le amal mea. Ia o le nasa mua tatu wha soa le ni fia. I can go on and on and on e umare pongi. O tala noa, o tangata tala noa. Ia e alo whatu fo i wahalu le asto, sa fia ngaima. Sao ninga fea ngai mo ko ngai manisi a maumi para tonu na ua ngana inisi o faso e nga mo oto e nga fo mo ua le uta no fo ia lo ola pe no fo ia a we ke ka fu i ta penanga ma le la unga le foi fi au le ia so le o la nga fo foi fi au ai na la unga le foi fi au mo tanga talotu uma e loa lava le tā ua o le upo le tua. Ai sau, la ve ai tā ua. Ai sea, langa le ta te ola i wha le tonu. Te o ta te mawhau faula. O ai la tā ua la a chacha, ele la unga le whaiwhi au, ai le wha sa o ta te wolang. Ia e ona o le mentality leo le tamalo, po le fine, po le tangata ola. E mana ai wha se se le upo le tua. Ai wha sa o le menga ki whai. Ai wha sa o le mele whai, Ya, fai o nai te le hola atu e ta fai o nai te ola i pea i se anga sala fo i le wale mawhaina e ave sei. Ia ore fautuanga, ia e sala mo. Wa e le sala mo. Ia o te leiloa wa o le tua le soifu. A le mawhaina e se vinga ni a tua se to lua. Fai nai te ola i se ia se mea nai te wha le tonu. Bo le mawhaina e ave sea. O nai te ola i wha a lua ngia wha pe nā malu ai. Te tauna wa ese, tauna wa ese. Wa ale mea tonu no nā mo te tangata e 360 degrees le U-turn. Wha ato ese i le atua. Le la e le tala leo te whea tu so. E oli a ngelu o le lang. Pe a e salamo. Mo salamo wha maoni e tātou me vale e wha. Ia. Ona saulo leo la launga le whaiwhi au. E ke fia i launga uma. Wafo wo ele wha abasenga ina. O saua launga le whaiwhi au. Ia saule ako. Wa ele o afia i oi langa o leo wa honest. Wa e alu molo roto atoa. Olo ma losi atoa. Wa e talia.
So a faila le la ungo le ya so le sa ela ve ai le ala wa fa longo mai fo tuanga le por kalame wa ma fo fa a fa ya tu ai fo i le fa pe o fa tonu oi a faila le wa ela ngona fa pe sa o le ya si so le a failo la wa ela ngona vo le le me o lo wo langa le fi fa sa ya na e tu le tu e so so ni fa manga a ye yu che o lo le ka e na e alu lo le ai lo foi fe au seriously na e alu lo le foi se vai salo ko sa ungi le se breakfast foi fe au me foi ngofie la ye yesi pe fa sa mo foi le si foi le popo foi le falao ya po le falao mar siam popo po le alava na tua ele o fia ai mal foi fe au ya me ai va o le foi fe au le kau si kele au loku manu but at least you prepare something ona e alu lo le foi fe au la kulo fa ka lo foi fe au ta sia vai mal foi fe au el vai lo foi fe au me la kis la ku ya la ku foi fe au e fa ta lo fa sau fa i la lo ya fa lo mo lo fa to e sen ole na e te fai sa o ye o sau o soli vale mai le maoto lau sunga le maoto le ngā luenga o lo su tapu au ai lau sunga le whawhenga inga e taulangi o a inga mai e pola pui pui e tulainga i ai mai oa tatou ka po inga ngafi ko ia uika i lau lau a vesa o ai u pole me e sau lau lau ngam ko ia uika i lau lau ua ia fia lo ka ngaka i u lefi fia wa la mo sa o me le mele wa mama ai wo to e no fo i la lo mo ma fa fa o no fa aftai le tu o le te la mo sa o me i le me fa le tonu le te fa wa fa u kala i le mo mori ngole o le ala le me la to ta ma i le fa fi au pe fa yo le o wa e tau sa o fo le pu le tau tino solo te malo fo le o wai ke koe pio fo sa o kala alu sa o ia wa o la ngona lo se ono e ile mea leo te natia ka ulo le foi fe au po le ala ya foi le foi se lu fa ngu mi ma se sia ka ko ke nyor ko o lu ku po au ko le po ka usa o le foi fe au e ai si au te fa to e yo o le mea e tala noa ya uma lo le li uma foi fe au fa pe mai lo foi fe au o e tonu ala o tanga te sa o moto fa tai au le we you know we ele fa pe ke la ko fa pe nga fa pe mai le foi fe au vai ku lunga alu no fa for ko ai ele se foi fe au fa vale fa pe na uso o foi fe au le e ta u le la ole ta la fu mamu pe ke le anga pe ke le e ta lia o foi fe au wa foi ele por ele foi fe au pe ke lo se mo le au lo ku pe ale pa war me ya si lo fier foi fe au ya nga sanga la unga ya o e mo lo wola pato na a foi sa ti ngalo fina ngalo foi fe au ya ta singa au le ke lo e approach fai le se tau mo fitanga le foi fe au ia pe ke se vali fo ia ingo si lo ko ia mai tala noa ia nga e praising lo le fa fitai le la fa fitai mo le for le le ya wo o ki a lo ka lo ai manga ia fa pe alu o ma ave se to lu wala nga te tau na ye se mo ma wo le oi tsala fa ye le fing of ye but o nai va enga ya vo inga mo singa pa ak at the same time mo le ava tu fa tu ya tonu nga moses ya ai mo le so fuanga ya so fa so ma fo ia pe se swing
Ya kong lo le fa lo ngolongo mo ya ka mo ya mo fa nga a kong le lo pe mo usop ka ya ai lo nga ko pala wa le sis. Ara nga lo po pa pa ki mo ya o ge kai fa pe. Te be a ka mo lo ve se nga. Ya nga mo sta ngata. O le me fo le a le ngo fa itet. Langa o tala yo te fa ya to le to te matau mo to fa fo fo. O le foi lai fa alongolongo le lei mai a uo le whawhawhenga le. O le foi la la tau te mātau. Ma la tau wha alongolongo i la unga ngana le ngā ruen. Ia a whai la o le utala no aku ai wha apela ori ia. Tori. So lo mua le ka ngaka la li pola wale ma le a la ua pe o le a. Ia a whai foi la tau te moli mauina la utala no atu. Ia le ngā. Wa o le mena ya laina o tua le upuna le atunu. E maua le wha alele. Maule mātau. No winga. Tātou te whaai te la vai upu tātou te ave lungo social media. Ine nei me ane e sele mele tātou te ave lungo social media. Ia e sele o langa le tātou te ola mkwa o langa aie pua. Ia a o le nā tātou whaasoa le lewhia. Lea ua ngoto le leile la o te a leiru. Ia ua umo fo ila la sa. Mana tua fo ia o le whaamanatu te tau singo le sapati. It's about sunset to sunset. Uma lo sapat. Tapi nga fo ila la sa. Ngoto le la, le ua ngoto le la. Ia ua umo fo ila la sa. La tātou sa ungi mo fi au mga luenga kai au. Ai mo moli al whaaftai tele. Ia au tau o woma pa anga tō tino lava al tamo al wasa. Nono winga la utala i pa anga tō tino. I la tau o la tau subscribe. La tau share. O la tau likes. Malako komeni. Le ngaka ongi pe comments mai se like po se fatu. But in regards to comments about compliments, e a maia ia ule loto foile le au te fia, it motivates me. E wha au au po kalame, au te tala noa ai. I mea tonu e ngā Moses, ia ai foila maua tātou po kalame. Pinga ngau mea foile le sua me wha pele i e, ma koe o, Ka ma voi e pinga ngā wha anong mai, oila ia, koe kapuni, Ya nga vidi ar ki akor ka avale lo fa o se o le ri vo la ki nga kaling ko vidi dungon. Ya nga pule ko Ya ai mo mo le fa aftai. Wa a fa isa o so ko po kala melunga e o so mai ko so fa. O le meta wa nga fa lo mo se upu se kasi pelu. O le upu nga kasi pelu. E lu ya lo ma fa ya lo ai ko fo i mai lo. Ya fa yo o tu langa na le ye tato ya mo mo li al fa aftai tele na uka ua fo ila o video le nga batu po ana na fi ele nga o mention ya ko le to tele o lo wa inga le lungol page le lungol pokala le o ke vai ko ile ai au no mo se like mo se comment mo se share mo se e kusa po ku fa finge po us ai sa ola o kala ngo e si dia kula like mai a upa anga ilo o to ia o sisters mo brothers si banga ngani si na ya uka sengi e wai like bala ku kala ngo mai comment ya nga fafta o kele ika ya au ko ye foi mele ai ole mulo winga na utar e ko ke fie ko ke o lango lango isi por kala wa te vai mai ko comment once you make a comment on others someone's page e appear mai la page ye ko ke o praise tanga oh man nei le por kala I like your program ya le halu le likes la ko ai au mai la I la por kala so le misi ako anyway ia o tala tātou te tau suai ai whapena sia tātou wami o ai foi o lo o whaia na por kalame pa anga tō tino tātou ia le a foi au ke like e le ngata i lo o like o lo subscribe I lunga I ko YouTube ia o le whaia ku foi o komeni
ai sea, awa ole me fa penga, ole me le wo fa yele stanga tamoa, wo e to fa ya fo imo e, and that's how we grow. We should grow like that. Ya ai ol tatu po kalame na, tole ole wo ova mo le koru I kulari o fa ka ko po kala. Ya ole me tawa. A fa yo tatu ia le fi o nga sau le na to mata mai. I le po kalame pese le na fa yo le. Ole aso le fa mana tunga le na pu ele ko. Ya nga o watu. Na u tau sila tu tau ainga. Tatu po kalame na le na fa tino le amatanga. So mai mule mo tatu po kalame le fa so. Ia na u fa so Oh, a foi se fa so vo le o fe tau I lau fa fo. E o upu ai marsani fa ka fe nga le swai pai lunga fa. Wa fo ni ti ma inga wa a vatu mo oe e pou ai lau fo launga le niwa yaso. Ia e pule ale tama le lo makua ia. Pa wale meo le vatu le fautuanga ai pule a oe. A fai fo ele lai koe alua I lau falfai ngā luenga mai palpala wale ia mai fa FF a koe ia. Ia e pule a oe o le meta aua. O e fa fonga se tu o lalo. O e fa alongo se tu o lalo ki a oe. E fe so so ni lo vai vai. Ko e fe so so nge fo I lo vai vai. Le si mea le na fa ta ua tu tatou fa so. Tatou fai ngā lotu ia fiafi. O oe o ka malo. O oe o le fa ta inga e te fai mea le lei tono lo wai. To e nga I le mea fa sino I tatou samo. Ka o le sa, o lu fale, fai ngā lo. Oe fai. E fai ka malo e le fai ngi fiki. Ia a fai la le ua wa sau mal vai nga sau do kia I le wa kele a wo le lo po fele o langa wa ia. Ia le ko fa mga ko. O me uma e tau la mua ta malo. A fa le ton e ta ua ta malo. Ai sia. Awa o ta ua o ulu o ainga. Ele o se ulu la fo le na mai se ulu fo le ulu ka vale so. Po se ulu ta fao. A o le ulu e ta ile a inga I le tua. E o ta inga le a inga I mo me volea fo I e me e o I tupulanga ma. Po me fa pena. A wai a fo I fa pena le o solo fa pena o tamiki. Langa o le vai mai kamiki. A e o le solo mua fo la koko inga le mua. Longa winga. Po feta tu te alo I ai. E tua ina oe le tamalo. Ele fisa utala I tina. Langa o te malo o to tele la ufana uma grandchildren. Ele tua ia ya ulo to lu le langa this is my priority. O la u position le ai o te tai le ai. E tai lo ai nga ile tua. E tai lo ai nga e fai mea fa le vela o ai nga. E fa pena tai nga te malo. E tai tatu ai nga I mea o night club. Pe tai o I meo siva, tai. Le yo le o tai nga le anga le mea na. Tai mua lo a inga ma lo to lua I le tu. Nga e o ke ia le. Mana tua, e le mwhain tātou whai o tātou yo mo meo. Tangata vai, tangata sese. Ai ma whai mea uma, e le mafuta mai ma le whaatasi mai o le tua. Ia le ngā. A whai e ki wha pēr mai. Wala mea le ta ua mai whawhingi. Ia le o kalangoa. E le ta ua fo le pokalame le kiu kia le whingi. Se iai se si pokalame mo Ya ke lo a fai pokalame nga ua mai lo to no e fai pokalame nga ua pokalame tau tina. Ia e ola ua fa malo si ma le tu ola. O te malo o te malo. Fai ta tiuti fai ka tiuti. Ua solo muar ka o ka ke he vaso. Ai tia I tata I to lua ma ta fa na ule fa. Ia le. Ia e sua tu vai maru I poenga. O le a fo I se tala noa tātou pokalame ua le taunga le mu lau wha fonga malau. Mai mo tā pua I le reipo. Ia o tau maa sani lau tala noa. E le ai as tangata E ato ato. Ai a whai e se whi au le reipo wha soa tua ia oe. E au ngā mo se tasi. Ia le nau o tala noa. Ia vi I aile atua.
ai ole me tāua le na, ia ni ai, ia ma sosoni ia, o sosoni fo ia. Ka kou saungi fo ia, e mo le leivo ia, e mo na tua le aso nei la, aso ngafua, aso lua, aso lulu, I think. Pau ia o sa fai ngale, ia o ngakirisi masi lo le Malaysia so ah. Ia lo inga ngale kolua aso, ka kou fa malos. Ia amu ia vo la to le wa off mo le lua vai aso e. Fako ako e anga luenga po se me ola so fitu po le subat. Ia la wo ta fo fai malolo. Ia ka ko ia fai nga luenga fa solo ako e la. Wa le la ngo nga sta malo lo nga fa le mo fai ta to pokala. Ai ola fa nga usa mo. Wa le sa usa mo le ka fo i mai ia. Ia ele i loa la vai ke ia fo i le tina ole ai. Ele na kurva ai ko kamik ai ko ele na ko mal pa pa la lo lo ki ku. Ai anga le lile ri I fe au nga luenga le vai aso. Pa mni la vale tua ma momoli tu pel fa aftai tele. Ia ona la lango ino tatou pokala. Uwa ai aku I lunga I ile. I le YouTube. La mo le meo le comments le ye. Mana tua fo ile o te ua so Samoa. E tolua platforms e on le taimia e tasi. Lunga le YouTube o lunga I tatou Facebook. Ia ma I lau TikTok. So le kau fao ka mai ia po o ai. Run uma pokala me platforms I le taimia e tasi. Ia le nga, pinga ufo ia. Se le ia se mea I tatou te le o ia. Pe fa mai ia. E pa ia, tango ia. E whakai ka ia. A whai ma whai na whai istanga, ta whai whai ka ko whai. I le whai a kulore le, o le mea a makamaria kua ia. Tau ki o ia. No le la kau whekuli au platforms ia. Ia ma vaenga. Po i o le vaenga ia mo le price giving ile. E mo se la ko price giving whai ngota. Ai ana ma whai na run pokala me ia. Ona o le o so le fia le whai pokala me. E platforms I mai e tonu. O le kau vā la vai mo mei o comments. Ma mei o le whaasoa mai. Ia mo le mea leo le view. Wa leo tatou Facebook le ia le la koe kalango. O le Facebook le mana tua fo leo ko aku le to lua nei masina talu ona mawhai na te tala e whaise lai. Wa so se Facebook page open and brand new. E te tau na ono se furuaso. To ama whai lenga whai sau lai. So le la ko am whainga whai tatou lai. O le ko mai aku le ono se furuaso. But at this very moment, o leo ono afe, leo lima e afe po ono afe mon tupu tatou followers. O le TikTok, it's almost 10,000 followers. E o le YouTube, I think my YouTube is now 97,000. So le ko fi kuli mo po kalame. Yeah. Atunu e mo wasi ka lai fa ka wasi si me. Ia ai lema faina grow nei pages, po nei platforms. Pe a le se noa le lango mai le ala fo na le nga whawhetai atu I lava auto. I la auto lango. Yeah, same thing I do I le mesa. E lango fu nei auto po kalame. Ia ia manui a fuanga matulanga o le po. Alofo tele atu fo I mo auto. Ai fo se tala to ina o so ona lafo. Ia. O mea lava ka kou ke ko e ai. Ai anga le leile atu ai ngā ruenga le leiwe aso. Salo e o so fo se kaku. O le la o le tatou me o le o le lo faanga. No wingo le tatou pokalame na tae. Ie mo mole lo faanga na yo tatou ainga, wo mai masani, uso mo to fine mo whanau. Ia maso se mea lavo le lalalang. Ai e wha manuele tu o le rei fiafi, whaftai te le lava.
Yero. Pela. Kala sanga ya le mai lo fai pulan me ko ke ai ai. Eu levo la fiaf. Yero masinga.